Eo nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, amenyewo le Mawu me, nɔvi ɖe sia ɖe si ke le egbe sem gaƒoƒo ya me, megado gbe na mi eye mele akpe dam ɖe ɖe Mawu si ke gakpɔ nye kple wò ta, si ke galé be na mía katã ale be egbe ƒe ŋkeke nyuie hã egasu míawo katã si le Mawu ƒe amenuvevedɔ kple dɔmenyodɔ si wɔm wòle na mí ŋkeke sia ŋkeke eye wòdze be míada akpe nɛ ɖe esiawo katã ta. Elabe eyae le wɔm, menye nye kpli wò ye o. Eyae le mía ta ʋlim zã kple keli eye wòdze be míanyɛ. Míanyɛ eye míatsɔ akpedada anɛ gbe sia gbe, ɣesiaɣi eye le ɣeyiɣiwo katã me elabe eya ɖeka koe dze na bubu kple kafukafu. Egbe la, míasrɔ̃ nu. Enusɔsrɔ̃ si ke míasrɔ̃a, alate ŋu kpe ɖe mía ŋuti bena míate ŋu ase nu ɖe enu enuwo gɔme geɖe eye míatsɔ Biblia ke nye Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea, ke nye Enyanyuia, ke nye agbenya. Nɔvinye, eye míaxlẽ Biblia ƒe teƒe eve alo xexlẽ teƒe eve alo Biblia me nya ƒe kpukpui teƒe eve ɖewo. Kee medi be nye kple wò míade ŋugble tso ŋuti ale be menye le míaƒe enunya nu ɖeɖe o, ke boŋ le Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒe ɖeɖefia nu. Elabe edzidzia mígbakpɔtɔ le enumanyamanya me ame geɖewo egbe. Togbɔ be tsɔtsiwo le egbɔ sum ɖe edzi, togbɔ be ne eɖo ha aɖewo mea, alakpa me alɔfawo, akpewo. Vɔ biabia nye be ɖe wose nu si wɔm wole gɔmea? Ne wose gɔme ɖe, ɖe wokpɔ ɖeɖea? Me kae ame si ke ƒomevi Mawu be netrɔ wotrɔ zu nae ɖe, ɖe ye wonye le ƒuƒoƒe mawo mea? Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, edze be míade ŋugble tso nya yawo ŋuti. Elabe ma medze be míanɔ nu nuwo wɔm gake mímase egɔme eye anye akpɔe eƒe dɔwɔwɔ le míaƒe agbe me o la, ke egɔme nye be mímenya nu si ke wɔm míele o ema. Vɔ e, e, edze ƒãa si be míenya eye míexɔe se be míenya nu siwo wɔm míle. E, menya nu si wɔm mele le yɔyɔ si ke Aƒetɔ yɔm la nu be maɖe gbeƒã nyateƒenya si ke nye nya nyuia, agbenya matrɔmatrɔ la ne amegbetɔ ƒomewo katã na woƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Eya ta nɔvi, megava gbɔwò le gaƒoƒo ya be mía katã míade ŋugble le nya ya ŋuti le nusɔsrɔ̃ me. Eye megblɔ be míaxlẽ Biblia ƒe akpa eve. Akpa gbãtɔa míle kpɔm le Yohanes ƒe agbalẽ. Yohanes ƒe agbalẽ ta gbãtɔ kpukpui blavɔ asiekea me. Afi ma míaxlẽ le bena, esi ŋu ke la, ekpɔ Yesu gbɔna ɖe egbɔ eye wògblɔ bena, Kpɔ ɖa, Mawu ƒe Alẽvi si le xexea me ƒe enuvɔ̃ la tsɔm yina la enye si. Biblia gbɔgblɔ na mí be esi eŋu ke ye gɔme be nu ɖe dzɔ va yi alo edo go ekpɔ Yesua le tsɔme ye tɔ be ke eŋu bubu ke la, egakpɔ Yesu gbɔna ɖe egbɔ. Yesu gbɔna ɖe Yohanes gbɔ zi velia. Le ŋkeke si ke me wòde tsi ta nɛ vɔ ŋke vɔ la, Yesu va gbana ɖe egbɔ ke. Eye tete ke wòkpɔ Yesu la, egblɔ be, Aha, mikpɔ ɖa, Mawu ƒe Alẽvi si ke tsɔ xexea ƒe nu vɔ̃. le yiyie nye esi. Haleluya. Nya ɖe le afi ma. Eye vegoa hã míaxlẽ le Yohanes ƒe agbalẽ. Yohanes ƒe agbalẽ eh, gbãtɔ. Yohanes gbã Yohanes gbãtɔ. Enye nyanyui si ke míxlẽ. Nyanyuia ye nye Yohanes ƒe eh, Yohanes tagbã kpukpui blavɔ asieke ye míxlẽ fifia. Azɔ míaxlẽ Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ etametɔ kpukpui ame atɔ hei ɖe amadea me. Afia mía, afi ma hã míaxlẽ le be, eye míenye alo mienye, mienye bena eya maɖe eɖokui fia bene yeatsɔ miaƒe nu vɔ̃wo ayii. Eye nu vɔ̃ aɖeke mele eya me o. Ame sia ame si nɔa eya me la, mewɔa enu vɔ̃ o. Ame sia ame si nɔa eme la, mewɔa nu vɔ̃ o. Aleluya. Ame sia ame si nɔa eya me la, mewɔa nu vɔ̃ o. Ame sia ame si wɔa enu vɔ̃ la, mekpɔ nya mekpɔ mekpɔ eyama o eye medze si eyama hã o. Míexlẽ nu le Yohanes ƒe agbalẽ eh, eta Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ eta ame tɔ kpukpui ame atɔ kple adea. Medi be magaxlẽ Yohanes ƒe agbalẽa ke eta gbãtɔ le nyanyui nyanyuia me. Yohanes ƒe nyanyui abe ale si ke woŋlɔe eŋlɔe ene. Biblia gblɔ na mí bena le eŋufɔke la, Yohanes kpɔ Yesu wògbɔna egbɔ. Ale wòdo ɣli gblɔ bena, Mikpɔ ɖa, Mawu ƒe Alẽvi si le xexeame si, xexe sia me ƒe enuvɔ̃wo ɖem ɖa lae nye ekem. Yohanes ƒe agbalẽ eta gbãtɔ kpukpui blavɔ asieke. Aleluya. Eye ne be mígaxlẽ Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔa etatɔ kpukpui atɔ kple adea, exa le nya ɖe gblɔ na mí tɔxɛ. Ye medi be nàse xexlẽa. Ke ele nyanya me na mí be ɖe wòva be yeatsɔ míaƒe nuvɔ̃wo ayii. Nuvɔ̃ aɖeke mele eya ŋutɔ ƒe agbe me o. Ne ame aɖe le agbe le eyama me la, amea meganɔa nuvɔ̃wɔwɔ dzi atraɖii o. Ne ame aɖe ganɔa nuvɔ̃wɔwɔ dzi ke nuwɔwɔ dzi la, ekema ame sia mekpɔe o alo menyae hã o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me, Mawu ƒe dukɔ ye nye be amegbetɔ katã nye Mawu ƒe dukɔ. Mawu ƒe amewɔwɔe mía katã míenye. Vɔ le xexlẽ eve siawo me la, medi be nye kple wò míabia gbɔgbɔ kɔkɔe ne wòakpe ɖe mía ŋuti be míate ŋu ase nu ɖewo gɔme le fiya tɔxɛ. Elabe game ɖe su be míase nuwo gɔme, mímaganɔ numanyamanya me o. Eye míenya be gbɔgbɔ kɔkɔe hã ye ke ɖena nuwo gɔme, nuxɔxlɔ̃ siwo Amegbetɔ mate ŋu ase egɔme kple eƒe nunya si ke le esi nye agbetɔ ƒe nunya ɖeɖe o la, gbɔgbɔ kɔkɔe ye ɖena egɔme ne ame alo ye ɖenɛ fiana ame be woatɔ se nu si ke tutu ye nye gɔmeɖokpe alo Mawu ƒe nyanyuia ƒe atizɔti si ke ate ŋu na be ame sia ame nate ŋu ase gɔme ne vovokpɔkpɔ vavã. Eya ta Biblia le gbɔgblɔm na mí le Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ eta blavɔ eta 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 gbãtɔ kpukpui blavɔ asieke bena, esi ke Yohanes kpɔ Aƒetɔ Yesu Kristo heye gbɔna ɖe gbɔ le ŋkeke ke ŋkeke bubu me la, ke Yohanes gbe kpɔe koa? Egblɔ be, Mawu ƒe alẽvi si ke tsɔ xexea ƒe nu vɔ̃ le yie nye sia. Edo ɣli gblɔ nenema. Le gɔmesesea me ɖe, nu ka nya ma gblɔ na mí o? Ele gbɔgblɔ na mí zi ɖeka be Yesu va va tsɔ míaƒe nu vɔ̃ gbawo heyi le yiyimee. Elabe gama me egale, mekpɔ dzo o, mekpɔ me womekpɔ ke ɖe atitsoga ŋu o, eye mekpɔ ku hã o, eye womekpɔ ɖi hã kaka woagblɔ be ava fɔ le gama me o. Vɔ Yohanes kpɔe. Nya be Yohanes de tsi ta na Yesu Kristo le ŋkekea me, le ŋkeke kemɛ va yi. Eye si wòkpɔ Yesu va gbɔ la, Yesu be newɔe, newɔ tsi ɖe ta na ye, alo nenyrɔ ye. Yohanes gbe be ye mato nyrɔ ya o, ke boŋ eyae la nyrɔ yea. Yesu to nɛ be, Ame ɖaho, alo amegã, meɖe kuku be nàna mɔ bena mègaxe mɔ na nu si ke le teƒe be woawɔ o. Eye eya sia ɖe fia le gbɔgbɔme ƒe akpa dzi be gbe si gbe Yesu xɔ tsi ɖe ta alo nyɔnyrɔ la, xexeame katã ƒe nu vɔ̃ va edzi. Nu ka ta mídena tsi ta ɖo? Mídena tsi ta tsɔ fiana amewo bena azɔ la, míetrɔ zi edukɔ yeye butɔ. Eye menye tsi ɖe tae ɖena míaƒe nu vɔ̃wo ɖa o, ke enye dzesi alo nuwɔwɔ si ke ɖenɛ fia be azɔ la, mímeganye xexea me tɔ o. Ke ta míle enubabla ɖeka wɔm kple Yesu abe leke Yesu tsã de tsi ta eye wògblɔ be eku, eku alo wonyrɔe, eku eye wòdo le tsia me la, enye be efɔ, etsi tre eye wòle agbe ye nɔ ge. Haleluya. Eya ta Biblia le gbɔgblɔ na mí be enu vɔ̃ katã va Yesu dzi eye Yohanes kpɔe. Ekpɔe le gbɔgbɔ me ƒe enukpɔkpɔ nu eye wògblɔe le ŋutilã me. Elabe nenye be ŋku mele asiwò nètɔ kpɔe o la, màtɔ nyɛ hã o. Ta Mawu ɖee fiae le gbɔgbɔ me eye gbɔgbɔ kɔkɔe ɖe kpe edzi be ɛɛ, ame siae nye ame si ke va eye Mawu ƒe tenuvi wònye be wòatsɔ míaƒe nu vɔ̃ gbɔ yi. Mebe mabia wò se be ɖe nɔvinye, nenye be wobe woɖe nu ɖe ɖa vɔ ɖe enua gba le afi ma, ne wobe wotsɔ nu ɖe dzo, ɖe nua gakpɔtɔ nɔna afi ma, nyemeka ɖe edzi be ganɔna anyi o. Ne woho nua dzo, ne woɖee ɖa, nyemeka ɖe edzi be ganɔna anyi o. Esi ke Yesu va eye nuvɔ̃ yi ɖe edzia, menye eyi ɖe edzi ɖeɖe ko o, eya me ye wòna be Abosam atee kpɔ le. Eye megbe la, esi ke xɔ xexea ƒe nuvɔ̃ ɖe eɖokui dzi la, ne do go ame sia ame koa, egblɔ be, Wotsɔ wò nuvɔ̃ ke wò, ne xɔe se la, wotsɔ wò nuvɔ̃ ke wò. Tsi tre nàzɔ azɔli nàyi aƒe me. Ne xɔe sea, alakpɔ Mawu ƒe enukunu nya ma wònɔ gbɔgblɔ na amewoe ma. Womegblɔ na ame ɖeke gbɔ be yemedo go ʋu wò nuvɔ̃ me ne nàkpɔ ɖeɖe o. Ke egblɔ be ne xɔe se ko la, nu ka dzi edze be nàxɔ se o? Nàxɔe se be ke Yesu va xixe ya me la, eva tsɔ míaƒe nu vɔ̃ gbawoe. Eye ne wotsɔ nu ɖe agba ɖe dzo vɔ, agba agba nɔ anyia, agakpe wò kee nye ke dzi woxɔ ke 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 le agba te hã le kpekpe hã ye woava xɔe do ɖa le dziwò ɖe, agba la ganɔ dziwò maganɔ anyi o ɖe. Míɖo la se gɔme nenema nyuie be gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nya ye. Eye Biblia dzi gblɔ na mí le Yohanes ƒe agbalẽ eh, gbãtɔ eta ame etɔ̃ kpukpui ame atɔ̃ kple eh, ade me. Ebe mía ŋutɔ mínya. Míɖo la nyɛ eye wòhiã be wò hã nànyɛ. Be mínya sia kɔtɔe bena ɖe wòva be yeatsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ayi. Eye ke wòva ɖe, ke wotsɔ nu vɔ̃ yi ɖe, enu vɔ̃ la gakpɔtɔ nɔ anyia? Ao. Biblia gblɔ na mí be ale gbegbe Mawu lɔ̃ xexea mee ya, eye wòtsɔ eƒe tenuvi ɖi la bena ame sia ame si ke la xɔe dzi se la, nakpɔ ɖeɖe tso eƒe nu vɔ̃wo me. Nu ka dzi nèxɔ se o? Yesu ke va anyigba ya dzi eƒe akpe nanewo nye sia. eye wòtsɔ míaƒe nu vɔ̃ gbawo heyi ɖee. Ɖe wò si ke nye ame, ke nye nu vɔ̃ wɔla, ne èxɔ nu si ke Yesu wɔ dzi ɖee, ɖe ale agagblɔ be nu vɔ̃ galiea? Nu vɔ̃ megali o. Ne èxɔ dɔ si ke Kristo wɔ dzi se la, ànya be enu vɔ̃ megali o. Elabe wova, wova ɖe nu vɔ̃a ɖa. Eye Biblia gblɔ nɛ bena mínyɛ kɔtɔe bena be eya va hetsɔ míaƒe nu vɔ̃wo heyi. Enu vɔ̃ aɖeke mele eya ŋutɔ me o. Ke míaƒe nu vɔ̃wo ta ye wòva ɖo eye wòtsɔ heyi ɖe. Ke nu kae kpɔtɔ o? Nu si ke kpɔtɔ na wò nɔvinye ye nye be nàxɔ edzi se. Eya woyɔ be xɔsetɔ. Mèkpɔ eteƒe o, èsee eye ènya be nenema wòle ema. Eye èxɔe dzi se koa, wò katutua ema. Ko nenye be èxɔe dzi se nenema la, ke nànya be enuvɔ̃ megale ye ŋu o. Yesu Kristo gblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo le Yohanes ƒe agbalẽ ta wuiatɔ̃ kpukpui etɔ̃a bena, Miawo ŋuti kɔ xoxo le nya siwo megblɔ na mi ta. Minɔ menye ne nye hã manɔ mia me. Mia me. Haleluya. Ne mi menɔa menye o la, mi mate ŋu naneke o. Haleluya. Nenema ke Yesu le gbɔgblɔ enya le gbɔgblɔ na mi le Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ tametɔ kpukpui ame atɔ̃ kple ame adea be ke ele nyanya me na mi be ɖe wòva be yeatsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ayi. Nu vɔ̃ aɖeke mele eya ŋutɔ ƒe agbe me o. Ne ame aɖe le agbe le eyama me, ne ame ɖe le Kristo me, haleluya. Ne ame aɖe le Kristo me la, amea maganɔ enuvɔ̃wɔwɔ dzi atraɖi o. Ye gɔme be magawɔ nu vɔ̃ o. Magawɔ nu vɔ̃ o. Nenye be le Kristo me ma. Vɔ hafi nànɔ Kristo me la, edze be axɔ edɔ ke Kristo wɔ, si ke nye enuvɔ̃a ƒe tsɔtsɔ yi, ke kplɔe yi ɖe atitsoga ŋu, ke kplɔe ɖe ku me, eye ke kplɔe ɖe yɔ nuya tsieƒe. Eye ŋkeke tɔa gbe la, efɔ tsitre hegblɔ be yewɔe vɔ elabe le atitsoga ŋutia hafi natsɔ yeƒe gbɔgbɔ na be nuwo katã wu nue. Ewu nuwo nuvɔ̃wo ta ye wòva ɖo ewu nuvɔ̃wo nu elabe wotsɔe etsɔe ele dzi eye wòtsɔ yi ɖe atitsoga ŋu. Elabe Biblia gblɔ be luʋɔ si wɔ nuvɔ̃ la luʋɔ mae la ku. Eye Biblia gblɔ le Hebritɔwo ƒe agbalẽ etame 81 kple 22 be luʋɔ si wɔ nuvɔ̃ la luʋɔ ma ke la ku. Eya ta esi Yesu Kristo tsɔ míaƒe nuvɔ̃ gbɔ ɖe eɖokui dzi la, edze be aku eye wòku hã le atitsoga ŋu ƒe ku ŋuti. Eye woɖi ŋkeke etɔ̃a gbe etsi tre heɖee fia be yewu dɔa nu. Eɖee fia be nu sia nu ewɔe vɔ. Ke nu kae dze be nye kple míawɔ azɔ o? La Biblia gblɔ be nu vɔ̃ aɖeke mele eme o. Míaƒe nu vɔ̃e va dzi. Ke gɔme nu vɔ̃ gba le xexea me na wò ya. Biabia see. Enusɔsrɔ̃ gbɔgbɔ kɔkɔe la kpe ɖe ŋutiwò nàtɔ se gɔme nyuie. Nu vɔ̃ ɖe gba le xexea me na wò mahã. Nenye be nyateƒe ye xɔ Kristo dzi se be eva tsɔ xexea me ƒe nu vɔ̃wo yi. Elabe nu vɔ̃ ɖeke mele eya ma me o. Eye Biblia gagblɔ na mí be ne ame aɖe le Kristo me la, magate wɔ nu vɔ̃ o. Nu si ke le fu ɖem na amegbetɔ egbee nye be womenya le si ke wonɔa Kristo me ɖo o. Kristo me nɔnɔe nye be esi ke elɔ̃ ye xɔ edɔ si ke Kristo wɔ eye wogatrɔ dzio yeye to gbugbɔgadzi yeye me la, eya koe le na be atɔ nɔ Kristo me. Ne agbe xoxoa gale me o la, matɔ nɔ Kristo me o. Elabe Kristo va tsɔ nu vɔ̃a dzo vɔ. Ye nye agbe xoxoa, ye nye agbe yibɔa. Eye etrɔ zi mi trɔ zi etɔ̃ eye mi le eme la, ke agbe yeye mianɔ. Eya ta Korintotɔwo ƒe agbalẽ hã gblɔe na mi evelia. Megblɔ nɛ koko be eya nye vevie ɖe etame atɔ kpukpui wuiadre gblɔ bena ne ame aɖe le Kristo me la, Eke ame ma trɔ zi nuwɔwɔ yeye. Enu xoxowo nu va yi vɔ, ke nuwo katã trɔ zi yeye. Nenye be Kristo wɔ nu ɖe yeyea ɖe, enu ma la gado xoxoa? Ao, maganɔ sigbe xoxoa nene o. Enu yeye ɖeɖe ko wòanye tsɔ yi ɖaa. Nɔvinye, mebe nàse mawunya gɔme. Elabe amewo kpɔtɔ le amewo flum egbe geɖe hele gbɔgblɔm na wo be wole Kristo me hã gakea nu vɔ̃ gale wo ŋuti. Egɔme be womele Kristo me o, womexɔ Kristo dzi se o. Womenya be Kristo va tsɔ nu xexeme ƒe nu vɔ̃ heyi o. Eya ta wogblɔna be enu vɔ̃ le yewo ŋu. Egɔme be womese nya nyuia gɔme o. Womese ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya gɔme o. Womese ablɔɖe nya gɔme o. Eye womese amedzɔdzɔzuzu ƒe nya gɔme o. Elabe nuvɔ̃wɔlawo mía katã míenye, ame aɖeke menye nu nyui wɔla o. Eya tae Kristo va ɖo. Eya ta ne ame ɖe gblɔ be nuvɔ̃ mele ŋuti o la, Biblia gblɔ be eda alakpa. Ele adze ɖam ɖe eye ɖokui si eye gbɔgblɔ be Mawu meli o. Nɔvinye, enu vɔ̃ tae Kristo va ɖo. Elabe ame ɖewo tsɔa Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ tagbã kpukpui ame enyi kple asi ɖeka tsɔ yi ɖe amewo la gblɔ be ne wogblɔ be nu vɔ̃ mele ŋuti o la, wobe miaƒu miaƒe nu vɔ̃wo me. Yes. Ne nye wotsɔ nu vɔ̃ gba yibɔ ɖe kame gadza ʋu o. Ke résumé alo gɔmeɖokpea alo yewo gblɔ keke wova ƒo kpe wova ƒo nuƒu la, yewo ƒo nuƒu ɖe afi ma be mate ŋu gblɔ be nu vɔ̃ mele ye ŋu o. Ne egblɔ na ke ewɔ Mawu ƒe alakpatɔ wònye. Elabe Mawu nu vɔ̃ tae va ɖo. Yesu va ɖe nu vɔ̃ ta va ɖe nu vɔ̃ ɖo ɖa ɖe mía me. Ne egblɔ be nu vɔ̃ mele ŋuti o ke nye alakpatɔe ma. Ke egɔme nàxɔe se be nu vɔ̃ le ye ŋu eye ye tae Kristo va ɖo eye wòva ku ɖe ye ƒe nu vɔ̃a ta. Egɔme be ewu nu sia nu nu. Egɔme be ewu nu vɔ̃ ƒe atia le mewò. Ehoe kple ke le mewò eye wòdo dzɔdzɔenyenye ɖe ƒe ati ɖe mewò be nàtse gbɔgbɔ ƒe kuwo ɖeɖe sɔŋ. Eye nenye Yesu le mewò la, ate ŋu wɔ nu sia nu. Elabe ye le ŋusẽ do ge wò eye ye le kplɔ wò ge, ye le dzi ɖu ge na wò. Menye wòe gale agbe o, ke Yesu ye me ye mi le agbe le, eye ya hã le agbe le mía me. Eya ta wòyɔ mi gblɔ be míawo nye eƒe gbedoxɔ ye nɔa mía me. Ne le Yesu me ye alo trɔ zi gbedoxɔ na Yesu la, enuvɔ̃ manɔ wò gbedoxɔa me ke o, elabe Yesu la, nuvɔ̃ mele eme o. Leke atɔ nɔ Yesu ame vɔ ya be nuvɔ̃ gale eŋu o? Egɔme be mese egɔme o. Ta se egɔme egbe be Yesu va tsɔ va eye wòɖe xexem ƒe nuvɔ̃a ɖa. Nuka le fu ɖe na amewo egbe o? Dzimaxɔse tae na be enuvɔ̃ gale le xexea me na ame ɖewo. Vɔ mía ame siwo le Kristo Yesu me la, mí le xexea me vɔ mí menye xexea me tɔ o. Ke mí tɔ mí nye Yesu tɔ. Eya ta mí le Yesu me ɖo. Nuvɔ̃ megale míawo ya ŋu o. Eye nuvɔ̃ hã megale xexea me o. Nenye be èxɔ Yesu dzi se gbe ko la, nanye be nuvɔ̃ megale xexea me o. Vɔ ne egbe la, Satana Abosam la nɔ flu nu be enuvɔ̃ gbale xexea me. Yesu ɖu Abosam dzi, eɖu ku dzi, exɔ nuvɔ̃ gbɔ heyi eye wòna mí vovokpɔkpɔ ke ame ɖewo yɔ be ablɔɖekpɔkpɔ ye míyɔ be amedzɔdzɔzuzu Yesu me wòle. Nɔvi, Mawu neyra wò be èse nya sia gɔme ale be ɣeyiɣi bu me hã míagakɔ me na mi. Ne biabia ɖe le ame ɖe si wòate ŋu aŋlɔ ɖe YouTube gɔmea, ne ŋlɔ ɖe gɔme ne míagaɖe gɔme nɛ geɖe tsɔ wu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mise mawunya tso miaƒe nɔvi kple miaƒe dɔtsɔla Yesu nyo woyram Mawu lolo avɔadziɖula tso True Forgiveness Mission ke míyɔ be tsɔtsɔke vavã ƒe eha nyui si ke le Australia ƒe anyigba dzi ke nɔa mawunyawo kakam le xexea katã me. Mawu neyra mi be mise nya nyui siawo nekpe ɖe mia ŋuti be miase egɔme ne mianyɛ. Elabe be ne amea gakpɔtɔ be le Yesu me vɔ eye wògba le nuvɔ̃ wɔm la, ke mekpɔ Yesu kpɔ o eye menyɛ hã o. Eye gɔme be mekpɔ Yesu o menyɛ o ye gɔme nye be menya be eva tsɔ xexeame ƒe nuvɔ̃ ye ta mekpɔe o ma eye manyɛ hã o. Vɔ ne yexɔe se be ke wòva va tsɔ xexeame ƒe nuvɔ̃ ye abe leke Biblia gblɔe na mí la, ke exɔe dzi se la, wò hã nakpɔ katutu, alakpɔ agbe eye agbe mavɔ nasu asiwò to eƒe dɔ ke wòwɔ na mí la me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Woyra ame ɖea. Ŋkekea nenyo na mía katã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.